والصلاة والسلام على النبي الكريم. إذا سنبدأ انطلاق هذه التظاهرة. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. السيد رئيس اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان، السيد والي ولاية أدرار، سعادة السفير، السيد حاكم مقاطعة تطار، السادة القادة الأمنيين والعسكريين، السادة العمد، مواطني ولاية أدرار، باسمي شخصيا وباسم سكان بلدية تطار وباسم العمدة وباسمكم جميعا أرحب ترحيبا حارا بالسيد رئيس اللجنة وسعادة السفير والوفد المرافق لهما، وأقول لهما نزلتم أهلا وحللتم سهلا وطاب مقامكم في هذه المدينة، مدينة تطار غنية عن التعريف، لها تاريخها المجيد، وهي مدينة ذات حضارة وذات بعد ثقافي وذات أمجاد، وهي مدينة تنصهر فيها كل القوى وكل الأعراق، وكل شخص وصل مدينة تطار يتمتع بكامل الحقوق، وهو أيضا يحتسب نفسه أنه في وطنه الأول. إذن أقول لسكان ولاية أدرار أن هذه اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان هي الأخرى حظيت بشخص متميز له تاريخه وله بعده الثقافي وله نضالاته عبر التاريخ، الأخ أحمد سالم البوحبين. إذن هذا تميز اللي عند اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان، ما نبقي يفوت على الأطار إلين يقبلوا قصتهم منه، لأنهم جبروا التاريخ وجبروا النضال وجبروا حقوقهم وجبروا حد عاش آلامهم وناضل عنهم في كل التاريخ وكل الحقب. إذن ذاك الحق اللي جاي به حق وانتم أهلون له. إذن نحن ملي شاكرينه وشاكرين الدولة على هذه الهيئة القوية اللي قبضت الناس كاملة حقوقها ووضحت لها الرؤية، وأتمنى له التوفيق في هذه المهمة، وأشكركم والسلام عليكم. إذا الآن سنعطي الكلمة للسفير، سفير الاتحاد الأوروبي، فليتفضل. Monsieur le Wali de l'Adrar, Monsieur le Hakem de la Mugata d'Atar, Monsieur le Président de la Commission nationale des droits de l'homme, Monsieur le Secrétaire général de la Commission nationale des droits de l'homme, Messieurs, dames, les chefs de services régionaux, messieurs, dames, les représentants de la société civile, chers participants, chers citoyens, chères citoyennes à tous dans vos grades et rangs respectifs, c'est vraiment un réel plaisir pour moi d'être avec vous aujourd'hui, à vos côtés pour cette cérémonie de lancement de la caravane Esclavage, tournez la page. Merci, Monsieur le Président, pour cette invitation. Permettez-moi, très chers participants, tout d'abord de féliciter vivement la Commission nationale des droits de l'homme pour l'organisation de cet événement. Je pense que notre présence ici à tous démontre, je crois, un consensus très clair que l'esclavage est l'une des pires formes de traite des personnes qui existent encore malheureusement dans le monde. Il est donc de notre devoir à tous et un acte de citoyenneté ici, là-bas, partout, de contribuer à tourner la page pour que plus jamais des femmes, des hommes, des enfants ne soient réduits en esclavage, pour que dans ce monde, tous les hommes, toutes les femmes, tous les enfants naissent libres et égaux en dignité et en droit, comme le stipule l'article 1er de la Déclaration universelle des droits de l'homme, incorporé dans la préambule de la Constitution de la Mauritanie. Chacun de nos pays a signé des conventions, des traités juridiquement contraignants. Dès lors, il s'agit de les faire appliquer dans tous les domaines. Et c'est bien, je crois, vraiment le sens de cette caravane, de cette action, de tout ce qui est fait, avec la mise en place de mécanismes de plainte et beaucoup d'autres choses qui sont là. Donc l'Union européenne suit vraiment avec beaucoup d'intérêt
les efforts consentis par le pouvoir public en Mauritanie pour vraiment mieux adresser cette problématique. Je me réjouis des acquis, tant sur le plan législatif, par la promulgation de la loi contre l'esclavage et ses séquelles, que sur le plan juridique et institutionnel, par la mise en place des tribunaux dédiés aux cas présumés d'esclavage. Il est évidemment important qu'une attention particulière soit accordée à la bonne mise en œuvre de ces dispositions et au suivi de l'application des décisions de justice. Et encore une fois, je crois que c'est vraiment le sens de toute cette sensibilisation, tout ce qui est fait là avec vous aujourd'hui. Et je me réjouis vraiment de vous voir si nombreux, si nombreuses ici avec nous aujourd'hui. Vraiment merci. Les droits de l'homme sont des valeurs fondamentales de l'Union européenne que nous essayons de soutenir à l'intérieur comme à l'extérieur de notre continent. Pour ce faire, nous travaillons étroitement avec les institutions nationales et internationales de droits de l'homme, comme la Commission nationale des droits de l'homme, ici en Mauritanie. En effet, cette institution constitutionnelle et indépendante joue un rôle important pour promouvoir les droits de l'homme et pour prévenir leur violation. Mieux, cette institution est une force de proposition aux différentes institutions étatiques en matière de droits de l'homme. Donc, en étant réunis ici aujourd'hui, représentants de l'administration territoriale, services techniques déconcentrés, corps de justice, corps de sécurité, organisations de la société civile et leaders d'opinion, hommes et femmes, citoyens, citoyennes, nous démontrons notre respect partagé des droits de l'homme. Donc, je vous souhaite des discussions intéressantes et riches, et je suis persuadé que la Commission nationale des droits de l'homme formulera des conclusions et des recommandations pertinentes. Soyez sûrs, vous pouvez compter sur l'Union européenne pour vous appuyer dans vos démarches. Je vous remercie vivement. إلى الآن سنعطي الكلمة للأستاذ أحمد سالم البحبيني رئيس اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان لإعطاء الكلمة كلمة الانطلاقة والإشراف المباشر على هذه القافلة فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم. السيد والي ولاية أدرار، السيد الحاكم، السادة ممثلو السلطات الإدارية والقضائية والأمنية، السيد العمدة والمنتخبون، السادة والسيدات أعضاء اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان، سعادة السيد السفير مندوب الاتحاد الأوروبي، السيد ممثل سفير الولايات المتحدة الأمريكية، السيد ممثل مكتب مفوضية الأمم المتحدة السامية لحقوق الإنسان، السيد أمين عام اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان وطاقمها، السيد ممثل منتدى المنظمات غير الحكومية في موريتانيا ومجموعة حقوق الإنسان، السيدة ممثلة نجدة العبيد شريكنا في هذه المهمة، السيدات والسادة ممثلو المجتمع المدني، السادة ممثلو الصحافة الوطنية والدولية، السيدات ممثلات شبكة النساء الصحفيات، السيدات والسادة، اسمحوا لي في البداية أن أشكر السلطات في بلادنا على فتح الأبواب وتسهيل مهمة اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان والمدافعين عن حقوق الإنسان الملتزمين باحترام حقوق الإنسان وخاصة موضوع العبودية. ونشكر منظومة الأمم المتحدة والشركاء الفنيين والماليين لموريتانيا على مواكبتهم التي تكرس شفافية نهجنا. لقد أطلقت اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان من النعمة قافلتها الحقوقية تحت شعار العبودية لنقلب الصفحة، وقطعت هذه القافلة ولايات الحوض الشرقي والحوض الغربي والعصابة والبراكنة وقدماغة وقرقل والترارزة ونواكشوط. وها نحن نطلق اليوم مرحلة الأخيرة من هذه القافلة في ولايات أدرار وتيرس وتقانت وينشيري. إن الهدف من قافلتنا هو إرسال رسالة قوية إلى الرأي العام الوطني والدولي، محتواها ما يلي: إن موريتانيا عازمة على القضاء على العبودية وفقا لقوانينها التي سنعمل على نشرها. إنه ليس لأي شخص
الحق في إخضاع أو تحويل أحد إلى العبودية على الأراضي الموريتانية، ولا ينبغي لأي شخص أن يوافق على أن يخضع للعبودية. ويمكن للضحايا والشهود والمنظمات غير الحكومية والمواطنين إبلاغ السلطات الإدارية والقضائية، ويمكنهم إبلاغ آلية الشكايات الخاصة باللجنة الوطنية لحقوق الإنسان، والتي تم تعزيزها مؤخرا بدعم من الوكالة الألمانية للتعاون جيزان. ويمكن للضحايا والشهود والمنظمات غير الحكومية والمواطنين إبلاغ آلية التحريات والتحقيق التي أنشأتها اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان بالشراكة مع مكتب مفوضية الأمم المتحدة السامية لحقوق الإنسان وبدعم فني. نحن مسرورون بأن الكلام عن العبودية لم يعد من المحرمات في موريتانيا، وموريتانيا عازمة على القضاء عليها وظروف مناسبة لفعل ذلك. وهذا لا يعني أن كل شيء على ما يرام، وهذا لا يعني أننا راضون عن جميع جوانب مكافحة العبودية، خصوصا ملائمة وسرعة وفعالية قرارات العدالة فيما يتعلق بالقضايا المعروضة أمام المحاكم. وهذا لا يعني أنه لم يعد أي شخص يخضع للعبودية في بلادنا. ربما في الوقت الذي نتكلم فيه يرتكب شخصا أو أكثر هذه الجريمة، وبشكل متناسب هناك شخص أو أكثر متورط في تهريب المخدرات أو ارتكاب جريمة أو اغتصاب. وما هو مطلوب من الدولة عموما هو إرادة سياسية ظاهرة وترسانة قانونية مكتملة. من الواضح أن الإرادة السياسية للسلطات ظاهرة لا جدال بها. من الواضح أن الترسانة القانونية مكتملة وترفع الجريمة إلى مرتبة جريمة ضد الإنسانية. وفي هذا السياق الملائم المدعوم من منظومة الأمم المتحدة وشركائنا الفنيين والماليين، يجب علينا توحيد الجهود معا، الحكومة والمؤسسات ومنظمات المجتمع المدني، وخاصة المنظمات الشبابية والنسائية، لتثقيف وتوعية وتكوين ومرافقة مواطنينا في المدن والقرى والنواحي النائية، حتى لا يخضع رجل أو امرأة للعبودية أبدا، وحتى تكتشف الحقائق في كل مرة ويتم تطبيق القانون بصرامة. لم تعد هناك حاجة للمواجهة بين المنظمات غير الحكومية والسلطات الإدارية والقضائية، والآن تدفع المنظمات غير الحكومية المناهضة للعبودية الأبواب المفتوحة. ولم يعد ضروريا بالوصول إلى المنابر الدولية للتنديد بالعبودية في موريتانيا، ولم يعد من المناسب محاولة تحريض السكان ضد بعضهم البعض كإجراء للقضاء على هذه الآفة. من الضروري ببساطة العمل معا في هدوء ومسؤولية وأخوية وتماسك تفرضه علينا التحديات التي تحيط بنا في شبه المنطقة والتي تعاني من الإرهاب والتخلف، ونقول أننا مع العالم نتطلع إلى التنمية والسلم والعدالة والمساواة والأخوة مع درجة الصفر في تقبل العبودية. وشكرا. Je vais faire en français mon discours. Monsieur Walid El-Adrar, Monsieur le maire, les autorités administratives, judiciaires et sécuritaires, Messieurs et Mesdames les membres de la Commission des droits de l'homme, Excellences, Monsieur l'ambassadeur délégué de l'Union européenne, Monsieur le représentant de l'ambassadrice des États-Unis d'Amérique, Monsieur le représentant du Bureau du Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, Madame la représentante du Bureau du Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, Monsieur le secrétaire général de la Commission nationale des droits de l'homme et son staff, Monsieur le représentant de la plateforme des ONG de Mauritanie et du groupe Droits humains, Madame la représentante de SOS Esclaves, notre partenaire dans cette mission, Mesdames, Messieurs les représentants de la société civile, Messieurs les représentants de la presse nationale et internationale, Mesdames les représentantes du réseau des femmes journalistes, Mesdames, Messieurs, permettez-moi d'abord de remercier les autorités de notre pays pour avoir ouvert les portes et facilité la tâche à la Commission nationale des droits de l'homme et aux défenseurs des droits humains engagés en faveur du respect des droits de l'homme et tout particulièrement le sujet de l'esclavage. Nous remercions le système des Nations Unies et les partenaires techniques et financiers de la Mauritanie pour leur accompagnement
qui consacre la transparence de notre démarche. La Commission nationale des droits de l'homme a lancé à partir de Néma sa caravane des droits sous le slogan « Esclavage, tournez la page ». Cette caravane a sillonné les wilayas du Hawd al-Sharqi, du Hawd al-Qarbi, de l'Assaba, du Brakna, du Guidimaka, du Gorgol, du Trarza et Nouakchott. Nous lançons aujourd'hui à Attar la dernière phase de cette caravane dans les wilayas de l'Adrar, du Tiris, du Tagan et de l'Inchiri. L'objectif de notre caravane est d'adresser un message fort à l'opinion nationale et internationale dont la teneur suit. La Mauritanie est déterminée à éradiquer l'esclavage, conformément à ces lois que nous allons vulgariser. Personne n'a le droit de soumettre ou réduire un individu à l'esclavage sur le territoire mauritanien. Personne ne doit accepter d'être soumis à l'esclavage. Les victimes, les témoins, les ONG et les citoyens peuvent saisir les autorités administratives et judiciaires et peuvent saisir le mécanisme de plainte de la Commission nationale des droits de l'homme, renforcé tout dernièrement avec l'appui de la GIZ. Les victimes, les témoins, les ONG et les citoyens peuvent saisir le mécanisme d'investigation et d'enquête mis sur pied par la CNDH en partenariat avec le Bureau du Haut-Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme et son soutien technique. Nous nous réjouissons que l'esclavage n'est plus tabou en Mauritanie. La Mauritanie est déterminée à l'éradiquer. Les conditions sont réunies pour ce faire, ce qui ne veut pas dire que tout est parfait. Ce qui ne veut pas dire que nous sommes satisfaits de tous les aspects de la lutte contre l'esclavage, notamment la pertinence, la célérité et l'efficacité des décisions de justice relativement aux dossiers pendants devant les juridictions. Ce qui ne veut pas dire qu'aucune personne n'est encore soumise à l'esclavage dans notre pays. Peut-être qu'au moment où on parle, une ou plusieurs personnes sont en train de commettre ce crime. Et toute proportion gardée, une ou plusieurs personnes sont en train de se livrer au trafic de la drogue, de commettre un crime ou un viol. Mais ce qu'on attend généralement des États, c'est une volonté politique affichée et un arsenal juridique complet. Force est de constater que la volonté politique des autorités est manifeste et incontournable. Force est de constater que l'arsenal juridique est complet, hissant les crimes au stade de crimes contre l'humanité. Dans ce contexte favorable, appuyé par le système des Nations Unies, par nos partenaires techniques et financiers, nous devons de conjuguer les efforts ensemble, le gouvernement, les institutions, les organisations de la société civile, tout particulièrement les organisations des jeunes et des femmes pour éduquer, sensibiliser, former et accompagner nos citoyens dans les villes, les villages et les coins les plus reculés pour que plus jamais un homme ou une femme ne soit soumis à l'esclavage. Pour que les faits soient dénoncés à chaque fois que la loi soit rigoureusement appliquée. Il n'est plus besoin de confrontation entre les ONG et les autorités administratives et judiciaires. Désormais, les ONG anti-esclavage enfoncent des portes ouvertes. Il n'est plus nécessaire d'accéder aux tribunes internationales pour dénoncer l'esclavage en Mauritanie. Il n'est plus opportun de tenter de dresser des populations les unes contre les autres en guise d'action pour éradiquer ce fléau. Il y a lieu tout simplement d'agir ensemble dans la sérénité, la responsabilité, la fraternité, la cohésion que nous imposent les défis qui nous entourent de par notre sous-région en proie au terrorisme et au sous-développement et dire qu'avec le monde, nous aspirons au développement, à la paix, à la justice, à l'égalité et la fraternité avec un degré zéro de tolérance de l'esclavage. Je vous remercie. وأعلن على بركة الله انطلاق القافلة الحقوق في موريتانيا. شكرا.